感じ。3ヶ月。もうちょっと。ちょっと3ヶ月。小さいね。なんか。小さい前だ。小さい。なんか妊娠してないよね。3ヶ月です。Ayan po. Ginanyan ko lang yung dress ko kasi ganyan siya. Oh. Pambuntis siya, guys. Ngayon lang nakaayos si Buntis. Kasi okay yung pakiramdam. Tama na. Mala, honto 3ヶ月これ。Nakanay mitay. Parang wala lang yung chan ko, guys. Tingnan nyo. Yan, ang liit. Kasi pumayat ako ngayon. So, yan siya. Yan. Tama na, te.